Tarat. Tarat. May ano tayo technique dito. Technique. Yan. Patas na. Ay! Grabe, hindi pa pala sakto. Sakto pa kaya to. Oo nga, hindi sakto. Okay na yan. Yan. Okay na to. Yan, ang galing. No filter. Biglang tigil to ng truck. Mabilis yung bus. Kaya naipit din naman gaganon yun ng hindi mabilis ang takbo ng bus eh. Oh, nahulog. Quiet lang. Guys, sorry kung maingay. Ingay lang. Guys, pingin naman Robux. Send nyo sa akin yung copy link. Ay, yun, no? Send nyo sa akin. Ito yung pangalan ko, guys, ha. Magkatapos na to, guys. Hindi naman siya easy. Send ko sa'yo. But, guys, Guys, kanina pa to nandito, guys, eh. Winner ata to, guys, eh. Winner. Chinese. May chances. Sarap susurang tungkare. Tarabuda. O taratet. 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 Huwag maingay. Taratet. Maingay. Huwag kayo ingay, ha. Namamatay katolik ako. Guys, may technique ba dito, guys? Ay! Lipat na lang tayo. Ayun yung character ko, guys, ha. Wala pa kasi ako Robux. Ginawa kasi ako ng Robux. Nani, dyan tayo sa slap tower. Filter. Slap, meron ako mas... Yani. Guys, ba't may andito pa din siya? Guys, ayan guys. Ganyan na lang tayo, no? Ganyan tayo. Kay Jessie Torres. Guys, Kay Kuya Jess. gusto ko guys Chicken, to, may guys. pepeos na ka. Guys, ito na yung pinakamahirap. Hindi, yung bago. No filter. Jessie, kay Kuya Jessie. Ang sakit. Guys, Chicken, kung ginibag sa akin, guys, shipping number na. Guys, kasi maingay. Ingay lang guys, sorry ha. Maingay. Sorry na guys. Maingay. Sorry guys, kung maingay. Sorry naman. Yapin niya. Guys, sorry. Mahaba pa naman to guys. Kuya Jessie. Ay, kagi. Nananap ako eh. Sige. Sampalan tayo dito. Kuya Jessie. Sampalan tayo dito. Helicopter. Masak yan. Guys, kilala nyo si helicopter? Pamention naman, guys. Kay helicopter. Pamention naman kay helicopter, ah. Kung nandito ka man helicopter, comment ka dyan kung anong pangalan mo. No? Para maano din kita. Kilala. O yung pinakamadagol dulo, yan. Atrasahan yung bagya. Aber na yan, matras ang bagya yan. Guys, Sinulong kayo. kilala nyo ba? Guys, papinted. Hindi pipindutin ko yung ano nyo. Pinted. Pinted. Lipat tayo. Ayoko dito. Dito tayo. Ayoko dyan. Guys, kanina pa ako palipat. Dito na lang kasi tayo. Si dad ko yun ah. Yan ka kasi hinog yung ginawa ko eh. Joke. Di nagpas kayo ata. Kasi i-upload ko na to ah. Ito na upload na nga. Pinapanood yun. Pigmaniobra ka. Filter.